It's not always the advantage to be the last, but at least Nai mišto te ava paluno vakerno, no si mišto ke me šaj akana vorbisarav tumenge, taj pačav ke avela tumen dosta zor te šaj ašunen muri prezentacija pala socialo bešipe ande tranzicija ke thema, te ašunen e prezentacija pala konteksto, sar trubujas amenge te dikhas bešimasko pušipe ande kadala thema. Mek te sikavav tumenge pa konteksto taj pa historija publikane taj socialo bešutnimaske ande kadi regija ke akana ame, našti te haćara so žal akana, taj so si e šajunimata po avindipe kana čižena so sas. Angla socijalizmo nas definicija pa o čačipe paša bešipe. Kodo sas garantuime sa e themeskirenge. Univar inklelas pe 10 berš te del pe jekh kher tuke, numai delas pe. E ideologija sas ke kodo kamelas pe te avel sar jekh produkto, so nai produkto, so nai ande ekonomija, kodo sakoneske si te del pe laše khera. Kodolestar politikantura pe kodi vrama line averane intervencije. Von kerde deprivatizacija katar khera so sas e manušenge taj dine le kaverenge. Taj von zumavenas te keren kasave projektura kaj šaj dikhasas ke kote nas čačimastar kerdo socialo bešipe, na kaver sas e ideologija pe kodi vrama. Vi e bešnengi pozicija sas aver, aver definicija sas atunči, aver sar haćarelas pe, haljovelas pe e bešneski situacija, manušeski situacija so bešelas ando kher. Kote maj palal šaj dikhasas ke paruvelas pe e relacija, ke o bešno bešelas ando kher, anda pesko sa o trajo, sar šaj delas pe o kher maj dur peske šaveske, taj kodolestar naštig phenas ke atunči sas kodo klasikalno definicija e bešimaski pe kodi vrama. Nas či e finansijalne instrumentura pe kodi vrama te aresel pe o cilo bešimaske programongo. Taj zumavelas pe te inkren pe maj dur bešimaske programura. Kado bešipe nas socialo bešipe, kodolestar pala o socijalizmo, kana parudas pe o režimo, šaj delas pe sigo maj dur, šaj bičinelas pe kadala khera so dine pe e manušenge ando socijalizmo. But internacionalne organizacije avile ande regija, taj dine ame rekomendacija pala so trubusardo amenge te keras. Svetoski banka, e lumaki banka, das ame, o Robert Buckley das ame jekh bari rekomendacija pala Romengo bešipe. Vo phendas ke si te privatizuil pe o bešimasko, o bešipe. Taj, no, e decizija las pe kater rajimata, kater e thema, e politikantondar. Taj von butivar aver decizija line. Von kamenas te den čačipe e bešneske, te šaj kinel o kher pe po jeftino, maj lezno. Taj sas bari diskusija akana, pe kodi vrama ke žal si mišto e privatizacija, vaj naj mišto. Sostar kerdilas pe kado jekh nacionalno politika pe kodi vrama. Me pačav ke e thema pe kodi vrama kamenas te inkren o kontrolo pe o čačipe paša o bešunipe pende, taj kodolestar line von e decizija butivar, sas o Čeho taj e Polonia, kaj kadala praktikura či arakhenas pe. Kate ande zgradi bešenas e manuša, ande zgrada denas len khera te bešen. Aj kade zumavenas von te menedžisaren o pušipe bešimasko pe kodi vrama. Arakhle vi kodo ke kana von kamen te skepisaren katar jekh čorivani grupa, save si e mehanizmura savenca šaj traden pe lokalne bešne e thanestar, e forostar, e gavestar. Nas diskusija kerdi pe e konsekvencii e politikantongi, taj či kerdas pe analiza pe privatizacijako efekto. But džene ašila, ulaďile katar e privatizacija, taj von hasarde maj but katar e transformacija e politikake sistemaki. Kadale čore manušen trade len te bešen ande getoura, ande mahala, kaj so si but čorivane kondicii, ande forura, ande diziata, ande geva. Butivar tradenas len katar atraktivna, šukar thana, ke kote kamelas o foro, o mujalo te kerel privatizacija, taj kamelas te bitinel kodola phuva kaj so bešenas e Roma. But pharo sas manušenge te arakhen penge kade maj jekh nevo than te bešen, specijalno e Romenge, ke lenge si te maren pe vi e diskriminacijasa so avel len katar e naron, katar e gaže. Taj me pačav kodolestar si adjes e socialo segregacija. So kerde e thema ande regija? Me pačav ke e raimata numaj univar sikade, univar ulade love pe kado pušipe, taj kadala love butivar pala e berša hasajle tar varesar, ke našti inkrenas pe kadala programura dur. Šaj dikhas ke but cini, teluni si e kvaliteta čore manušengi, kodo sas e definicija save zumavesas ame te lašaras o trajo kodole manušenge save bešenas pe kadala mahala. Me pačav ke si importanto te rodas vi kaver proektura save zumaven te rešisaren kadi problematika. Na numaj ande čorivane thema, vi ande barvale thema trubul te vazden pe but khera, sar so varekana kerenas pe, but džene pačan ke kodo si e solucija te keren pe, te vazden pe neve zgrada, neve khera e manušenge, kodo naj solucija. Me pačav ke aver si te avel e rešenje, te na keras kodi greška so sas kerdi ande vrama so nakhlas. But bari korupcija sas, šaj žanen ke bari lista sas kaj žukarenas e manuš, žukarenas e manuš but vrama, but berša. Pe kodi vrama sas e ideologija ke naj mišto te keras buti khetane pijacosa, ekonomijasa, ke von si sar dušmaja. Numaj sas te semnatis tu pe lista, žukaresas uni berša, taj pala kodo das pe tuke kher. There was very limited offer. Also, the result was that some flats allocated, but it was only one. Butivar sas kana jekh kher das pe tuke, taj kana tu phenasas ke kodo mange naj mišto, pala kodo nas tu šansa te les tuke jekh aver kher te bešes. Me pačav ke o socialo bešipe našti te astarel pe ande jekh aspekto, našti te arakhas jekh laši definicija, našti te arakhas jekh lašo modelo. Si importanto te na das zor kodole manušenge kaj roden but love, taj šaj len penge kher korko, či trubul len o žutipe e thanesko. Me pachav ke si importanto zurales te dikhas kodo, taj te na keras kadi greška. Amen či trubul te keras konkurso e marketosa, si te keras kooperacija e marketosa. Taj kade šaj aven maj inovativna proiektura, taj maj but droma šaj sikavas e manušenge, pe soste von šaj phiren, kaj te arakhen von pengo čačipe paša o bešipe. Si te das bari pači pala e preferencija e Romenge, so von kamen, kaj kamen te bešen, taj kaj či kamen te bešen. Taj si te vazdas o drom lenge, kaj te šaj arisen pe kaj kasavo kher, kaj so von kamen. Anda Čehiko them si amen jekh pilot proiekto, so zumavas te keras e čorivane familijenge. Amen pačas ke kate šaj garantuisaras lašo bešipe e Romenge, taj kate si amen duj grupura, kaske keras kado proiekto. Jekh si kodole manušenge kaj te šaj inkren pe lungo vrama o kher, te na hasaren o kher, kaverenge pale lengi kompetencija zumavas te vazdas, kaj te resen sa kado cilo, sa kado res. Angla so sikavav tumenge sar žal kadi sistema, si te phenav tumenge ke me pačav ke aspekt, jekh proiekto so kerel pe ande jekh them, kodo našti te ingrel pe prosto ande jekh aver them, ande jekh aver phuv. Anda čehiko them si specifiko kondicie, so den than jekhe kasave instrumentoske. Misto privatizacija, akana but khera bičinde pe katar e forura, taj butivar arakhel pe situacija ke Romenge kontraktura ande kadala foroske khera si ilegalne. Aj kadi situacija si te balansuil pe taj te žutisarel pe kadale manušenge kaj te aven legalne bešne anda kadala khera. But naj baro uspeho anda e buči te del pe kher kodole manušenge kaj hasarde pire khera, taj našti dikhas kasave proiektura. Kodolestar o fokuso si te avel ke garantuisaras, te garantuisarel pe ande kadala thema ke And for that, private landlords will offer long-term contracts for target households. Kodolestar e bešna ande kadala thema, kana len kotor ande kadala proiektura, von šaj te aven ande kasavi situacija, savesa šaj lešaren penge khera. Kava si jekh e dromendar sar o sistemo šaj te kerel buti, kana varekon kerel kontrakta, taj o operatoro savo si ando sistemo, ke si ando foro, vaj varesavi organizacija, sar šaj te dikhel o than, vaj te dikhel o kher, kote o manuš šaj te džal, taj kadalestar šaj amen varekon kon si maškar kadala duj subjekti te kere transfero e dokumentego, taj kava šaj te phenas, kava piloto šaj te kerel o them, taj šaj o kompanije save si interesantno te ovel lenge jekh bizniso, taj šaj te oven, sar te phenas, jekh garantno kotor ande kado, taj šaj te phenas so si šukar ande kado, si but, najbut love pala kava, si specijalno vaš naj kaj si sar proiekto te kerel pe khera pe agore forosko, taj te kerel pe vareso so si akana ando bare khera kote šaj te kerel pe reinovacija, numaj si jekh drom, jekh sistemo, kote o organizacija šaj te aven len aktivno rola te keren kaja buti, Taj ano avudnipe, kote na avela buteder i buti o them korkoro te kerel, taj po agora agorengome phenav tumenge pali kerav.